Tu poses ton verre d'eau sur la table, tu te retournes une seconde, et tu l'entends, ce bruit, splash. Tu regardes, ton chat est là, assis à côté du verre renversé. L'eau coule partout, sur la table, sur le sol, sur tes documents. Et ton chat, il te fixe, avec cette expression satisfaite, cette expression qui dit « mission accomplie ». Tu es en colère, frustré, confus. Pourquoi fait-il ça, chaque fois, sans exception ? Je vais te révéler quelque chose de stupéfiant. Ce n'est pas de la malice, ce n'est pas pour t'embêter. Il y a 7 raisons scientifiques profondes derrière ce comportement, enracinées dans son instinct de chasseur, son cerveau curieux, son besoin de contrôle. Et à la fin, je te montrerai un signal d'alarme médical crucial, un avertissement que tu ne dois jamais ignorer. Les chercheurs de l'Université d'Édimbourg ont étudié ce phénomène. Ils l'appellent « comportement exploratoire tactile ». Mais la vérité est bien plus fascinante, bien plus révélatrice de l'esprit félin. Première raison, la curiosité scientifique. Ton chat est un chercheur né, un expérimentateur compulsif. Il voit ce liquide transparent dans un récipient, immobile, mystérieux. Son cerveau se pose des questions. Qu'est-ce que c'est ? Pourquoi ça ne bouge pas ? Que se passe-t-il si je le touche ? C'est de la science pure, de l'investigation méthodique. Ton chat teste la physique, il explore la gravité, il étudie les propriétés des liquides. Quand sa patte touche l'eau, il observe les ondulations, les cercles concentriques qui se forment. C'est fascinant pour lui, hypnotique. Puis, il pousse le verre, légèrement d'abord. L'eau bouge, intéressant. Il pousse plus fort. Le verre glisse, encore plus intéressant. Finalement, il le fait tomber. L'eau explose partout, spectaculaire. Mission scientifique accomplie. Des études montrent que les chats ont un besoin inné d'exploration tactile. Leur cerveau est câblé pour tester, manipuler, expérimenter. Ce n'est pas de la destruction, c'est de la recherche. Deuxième raison, l'instinct de chasse. Voici quelque chose de crucial. Pour ton chat, l'eau qui bouge ressemble à une proie, sérieusement. Quand il touche le verre et que l'eau ondule, son cerveau de prédateur s'active. Les mouvements rapides, les reflets lumineux, les ondulations imprévisibles. C'est exactement ce que fait un poisson ou un insecte aquatique. Ses ancêtres chassaient près des points d'eau. Ils attrapaient des poissons, des grenouilles, des créatures aquatiques. Cet instinct est toujours là, profondément ancré. Quand ton chat tape l'eau avec sa patte, il ne joue pas, il chasse. Il pratique ses compétences de pêche. Des recherches montrent que même les chats bien nourris conservent un instinct de chasse intact. C'est neurologique, irrépressible. Le mouvement de l'eau déclenche une réponse automatique. Son cerveau crie « Proie, attrape !» Il ne peut pas s'en empêcher. C'est plus fort que lui. Troisième raison, le besoin de contrôle. Les chats sont des créatures de contrôle. Ils ont besoin de maîtriser leur environnement, de comprendre comment tout fonctionne. Ton verre d'eau est un objet dans son territoire. Il doit le comprendre, le dominer, le contrôler. Quand il le fait tomber, il démontre son pouvoir. Il prouve qu'il peut changer les choses, qu'il a de l'influence. C'est psychologiquement important pour lui. Pense à la satisfaction qu'il ressent. Il touche quelque chose, ça bouge. Il touche encore, ça bouge plus. Il pousse fort, ça tombe. Cause et effet, action et conséquence. Il contrôle le résultat. C'est euphorisant, c'est empowering. Des études comportementales montrent que les chats qui peuvent manipuler leur environnement ont moins de stress, plus de confiance. Renverser ton verre n'est pas du chaos, c'est de l'affirmation de soi. Quatrième raison, l'attention garantie. Ton chat a appris quelque chose de crucial. Quand il renverse ton verre, tu réagis, immédiatement, fortement. Tu cries, tu cours, tu le regardes, tu interagis avec lui. Même si c'est pour le gronder, c'est de l'attention. Et l'attention, c'est de l'amour. C'est du conditionnement opérant classique. Comportement suivi de réaction égale renforcement. Il a mappé cette équation dans son cerveau. Verre renversé égale humain activé. Tu l'ignores quand il dort paisiblement, mais tu bondis quand il touche ton verre. Il a compris le système. Il a hacké ton code. Les psychologues félins confirment. Les comportements qui génèrent de l'attention sont répétés, même si l'attention est négative. Ton chat préfère être grondé qu'être ignoré. Le silence est pire que la colère. Cinquième raison. L'eau stagnante semble dangereuse. Voici quelque chose que peu de gens comprennent. Dans la nature, l'eau stagnante est dangereuse. Elle peut contenir des parasites, des bactéries, des toxines. L'eau courante est plus sûre, plus fraîche, plus pure. Ton chat a un instinct profond qui lui dit « eau immobile égale danger potentiel ». Alors il la fait bouger. Il teste sa fraîcheur. Quand il tape l'eau avec sa patte, il vérifie si elle est vivante, si elle réagit.
si elle est sûre. C'est un test de qualité instinctif, ancestral, vital. C'est aussi pourquoi tant de chats préfèrent boire l'eau du robinet ou d'une fontaine. L'eau en mouvement signale la sécurité, la propreté, la vie. Ton ver immobile échoue au test. Il doit être activé, dynamisé, rendu sûr. Ton chat ne sabote pas, il purge. 6e raison, le jeu et la stimulation. Ton chat s'ennuie, profondément, mortellement. Dans son appartement, il n'y a pas de proie à chasser, pas d'arbre à grimper, pas de rivière à explorer. Juste les mêmes meubles, les mêmes jouets, la même routine. Ton verre d'eau, c'est un jouet interactif parfait, imprévisible, dynamique, chaque fois différent. La façon dont l'eau éclabousse, l'angle de chute, le son sur le sol, c'est toujours une nouvelle expérience, une nouvelle aventure, un nouveau défi. Les chats ont besoin de stimulation mentale et physique. Leur cerveau de prédateur exige de la variété, de la complexité, de la surprise. Renverser des verres offre tout ça. C'est un enrichissement environnemental auto-créé. Certains chats développent même des techniques sophistiquées. Ils testent différentes vitesses, différents angles, différentes forces. C'est créatif, intelligent, adaptatif. Ton chat n'est pas destructeur, il est un innovateur qui s'auto-divertit. 7e raison, la communication sociale. Voici la vérité la plus profonde. Ton chat essaie de communiquer avec toi, de te dire quelque chose d'important. Peut-être que son bol d'eau est vide, ou sale, ou mal placé. Peut-être qu'il veut de l'eau fraîche, de l'eau courante, de l'attention. Il ne peut pas parler, alors il agit. Il crée un événement, un incident, quelque chose qui te force à le regarder, à penser à lui, à interagir avec lui. C'est une forme de langage, maladroite mais efficace. Dans les colonies félines, les chats utilisent des comportements perturbateurs pour attirer l'attention sur leurs besoins. C'est normal, naturel, fonctionnel. Ton chat a peut-être essayé des méthodes plus subtiles, miauler doucement, se frotter contre toi, regarder son bol. Mais tu étais trop occupé, trop distrait. Alors il escalade, il fait quelque chose d'impossible à ignorer. Le verre renversé est un cri d'attention, un signal de détresse déguisé en chaos. Il y a aussi la dimension territoriale. Ton verre sur la table modifie son espace. C'est un objet étranger dans son royaume. Il doit l'inspecter, l'évaluer, le neutraliser. En le renversant, il le supprime. Il restaure l'ordre, son ordre. La table redevient propre, vide, normale. C'est du nettoyage territorial, de la maintenance environnementale. Ton chat maintient ses standards, ses préférences, son contrôle. Les félins sont extrêmement sensibles aux changements dans leur environnement. Un nouvel objet doit être examiné, compris, maîtrisé ou éliminé. Ton verre ne passe pas le test, il doit partir. Certains chats développent aussi des préférences texturales. Ils aiment la sensation de l'eau sur leurs pattes, la fraîcheur, l'humidité, la stimulation tactile. C'est apaisant, plaisant, satisfaisant. Comme toi qui aimes toucher du sable ou de l'eau fraîche. Ton chat apprécie les sensations. Il cherche activement des expériences tactiles agréables. L'eau offre une texture unique, fluide, changeante, vivante. Renverser le verre n'est pas l'objectif, c'est un effet secondaire. L'objectif est le contact avec l'eau, l'expérience sensorielle, le plaisir tactile. Maintenant, l'avertissement crucial. Tous les comportements de renversement ne sont pas normaux. Si ton chat commence soudainement à renverser l'eau de manière obsessionnelle, cela peut indiquer un problème médical. La polydipsie, une soif excessive, est un symptôme de diabète félin, d'insuffisance rénale, d'hyperthyroïdie. Si ton chat boit et renverse constamment, consulte immédiatement un vétérinaire. Observe aussi s'il renverse mais ne boit jamais. Cela peut signaler des douleurs dentaires, des nausées, des problèmes digestifs. Si le comportement s'accompagne de léthargie, de perte d'appétit ou de changements dans les habitudes de litière, c'est urgent. Un chat qui devient agressif quand tu l'empêches de renverser l'eau peut souffrir d'anxiété, de stress chronique, de troubles comportementaux. Un chat âgé qui développe soudainement cette habitude peut avoir une démence féline, une confusion cognitive, une désorientation. Connais ton chat, son comportement de base. Alors tu détecteras les anomalies, les signaux d'alarme, les urgences cachées. Le comportement de renversement d'eau de ton chat est une fenêtre dans son âme complexe, un message multicouche. La prochaine fois qu'il renverse ton verre, prends un moment, respire, observe. Qu'essaie-t-il de te dire ? A-t-il soif ? S'ennuie-t-il ? Cherche-t-il de l'attention ? Teste-t-il la physique ? Mais tu peux l'aider. Offre-lui une fontaine à eau. L'eau courante satisfait son instinct. Réduis le besoin de faire bouger l'eau stagnante. Place plusieurs bols d'eau dans la maison.
loin de sa nourriture. Les chats n'aiment pas boire près de leur nourriture. C'est instinctif, ancestral. Change l'eau 2 fois par jour, fraîche, propre, tentante. Utilise des verres plus lourds, plus stables, plus difficiles à renverser, ou des bouteilles avec paille, inaccessibles aux pattes. Joue avec ton chat régulièrement, 20 minutes, 2 fois par jour. Épuise son énergie, sa curiosité, son besoin de stimulation. Offre des jouets aquatiques, des balles flottantes dans une bassine, un robinet qui goutte dans la baignoire sous supervision. Enrichis son environnement, fais tourner les jouets, crée de la variété, de la nouveauté, de l'excitation. Et surtout, ne punis jamais. La punition ne fonctionne pas, elle crée du stress, de l'anxiété, de la peur. Comprends plutôt, adapte, collabore. Ton chat ne renverse pas ton verre par méchanceté. Il explore, il chasse, il communique, il joue. Il survit selon ses instincts. C'est un scientifique curieux dans un monde moderne, un chasseur ancestral dans un appartement urbain, un esprit libre dans un espace limité. Respecte cette nature, honore ses besoins, mais protège aussi tes vers. Équilibre, compromis, coexistence. Ton chat n'est pas ton ennemi. Il est un explorateur magnifique cherchant à comprendre son monde. Une goutte d'eau à la fois. Et c'est exactement ce qui rend les chats extraordinaires.